Salam. Oh, yang sinis menyauti. Alhamdulillah dah. Wah, wah, jam kena dua-dua buting di tangan. Nyala jam nah. Mana ini, Bang? Mau miskin. Bisi jam. Kada apa-apa, sama ada orang miskin apa kan apa kan. Mana, mana, Bang? Hah? Mana, mana? Mana, Bang? Sini, sini. Nah, kada boleh menjapai. Lihatnya. Jangan menjapai juga orang. Biasaan banget. Bagusnya lah. Iyalah, asli. Nah. Ah, kenapa biasanya dua, kada duanya bejam nih? Nah, kayak pacarannya bila orang melihat, wah, ya kayak pacar. Seorang. Assalamualaikum. Salam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pingsan benar gitu harusnya. Nah, petugas kesehatan lah. Oh, kalau petugas kesehatan. Ya, petugas kesehatan tadi. Bapak dan pian nih? Hah? Bapak dan pian. Biasalah. Ngobrol-ngobrol sore. Ya. Pina banyak. Bejual kah? Hah? Kada punya bejual kah? Pakai apa bejual? Bejuntan. Tahu bejual, aku nih pulang. Bagus ya. Caranya. Ulun ini bisi prinsip. Memegang berarti membeli. Ya. Ya. Berarti melihat dulu. Nah. Murah meriah. Berapaan? Oh iya, ini kalau ulun anu kan ya 7,5 lah kan. Ulun nukar dua buting nih nah. Nah, karena bah, ini duitnya ada, duitnya dulu. Anu, sudah tinggal lagi. Nah. Tadi yang beberanak masih tadi. Duitnya dulu anyaran. Bagus tuh jam 2 lo. Bagus. Kamu kada memuji-muji kok jam 2 nih nah. Puji-puji kah. Apa jam kayak ini? Orang jam tuh ini di HP. Nah, nyaman. Nah, sikung pulang dat jam di HP. Kayak apa man jam di HP? Alah. Fungsi kalau jam di HP, bapak orang jualan jam. Justru itu di HP lengkap kayak itu nah. Ada jamnya umpatan, kawa di luar negeri, kawa di Arab, kawa. Bang, melihat jam di Arab. Supaya tahu di Arab tuh kayak apa kayak itu nah. Jam ulun. Ganal lagi. Pian empat sebutin ini ganal lah. Aduh. Nyata nyaman mati jam. Nah, bagus nah. Nukar kah? Jualan. Ada kah? Ini pinanya agak-agak terus nih pada kan guru juga. Jadi itu seorang juga. Tahu ai. Iya, benar. Banyak banget bisi jam kenapa juga? Iya, biar, Bang. Ini kan Senin, Selasa, Rabu, nukar Jumat, Sabtu kan nukar nah. Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, dua lagi nukar Jumat, Sabtu. Minggu ya jua. Pertanyaannya di mana mandak? Di mana telinga kah? Anak pang juga. Saya mau, sengot, sengot, sarik. Oh, sarik. Jam ini bagus. Jadi bila orang melihat tuh kan kita pakaian tuh keren loh. Ah, jar orang mau bagusnya jam memang kayak itu. Ah, ini ya hidup. Jagalah hati. Lagunya Opik. Ujar lah. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Guru. Khair. Khair, apa kabar? Alhamdulillah, duduk, duduk. Baik, baik. Ya. Berapa nih? Jam, Guru, 2,5 aja, Guru. 2,5. Mana berapa? Ah, asli, Guru. Mati nih jamnya nih. Ya, ini ya, baterai isi seorang kan baterainya. Nyata dah nih, bila lapor, oh, semua lapor-lapor lah ya. Ada. Muntung nih, kada boleh. Ada kayak itu, Pang. Tapi gitu. Boleh lah mapandir, Guru. Apa tadi? Kawan nih, Guru, ini ada nyaman pang itu nah, namanya CS ya kalau, Guru. CS, CS itu jangan dilaporakan, colai. Kada kayak itu, kada bagus tuh sifat itu tuh nah. Suntik nah. Oh, singkal. Anu, Guru, ini Anang. Pina bagagak bejam. Empat buting bisi, tu yang nukar pulang aja, handak ditaringnya kan aja. Supaya apa ya? Kada tahu pang, ulun tuh handak menakuni niatnya, ya kada memadahi karena udah tahu pang. Pas ada pian nih, Tapi bagus pang, jujur. Ulun lapurakan. Nah, bagus ada anak sini lah. Bagus. Nah, bagus. Tuh di mata sekalian sebelah itu nah. Nah, sarik. Nah. Iri dengki. Ah, iri dengki. Ini ngalih bila orang iri tuh. Apanya? Iri. Ada di irinya. Iri itu tanda tak mampu. Nah, marah ha, sambati ha. Kan demi kawan nih, Guru ai. Iya. Supaya inya, oh, sama. Kada cocok. Nasib, nasib. Ini supaya jangan pina sombong, pina Guru tahu. Mungkin ada niatnya, Guru. Niat apa? Nih bejam nih, Guru. Mana ada niat bejam? Betakun ulun, Guru. Jam-jam apa niat-niat? Jangan jua celeng-celeng, Guru, betakun. Kira-kira ada lah, Guru. Ada ya pang niatnya. Nah, kalau deh. Simpani. Nah. Uang yang mati. Bagusnya pang banyak bisi jam tuh. Nah. Handak memberi paguruan kan. Nah, hei. Dalam kitab niat ada niat. membeli jam atau niat memakai jam. Jadi ibaratnya kan apalagi jam zaman sekarang kan, zaman sekarang tuh kan kayak waktu tuh kayak kada kerasaan, dari pagi eh malam sudah, esoknya pulang dari Senin eh sekalinya Minggu sudah. Jadi ibaratnya dari jam ini kita kawa kena maatur kegiatan kita. Makanya di dalam Kitabun Niat yang dikarang oleh Habib Muhammad bin Alwi Al-Idrus itu disebutakan sidin niat-niat memakai jam atau niat kita hendak nukar jam itu supaya apa. Jadi disebutakan sidin ketika kita nukar jam atau memakai jam, jar sidin kita niatakan bahwasanya dengan jam ini kita niatakan supaya kita tuh kawa mengatur dalam waktu kebaikan. Nah. Jadi waktu nih diatur kayak apa hari ini supaya melakukan kebaikan. Ibaratnya nih kayak sembahyang lima waktu kan, itu kan ada jam-jamnya jua sudah. Kada mungkin ibaratnya sembahyang subuh taka jam 8. Waktunya pasti jam segitu ibaratnya. Anang mana tuh? Jadi ibaratnya nih kayak kita thalibul ilm, kayak kita masih belajar nih kan, masih sekolah, kita atur waktu kita tuh ibaratnya nih, oh jam 7 sadang sudah tulak sekolah misalnya, imbah itu oh zuhur sudah bulik istirahat, kena pulang handak maghrib, oh sadang sudah ibaratnya nih ke masjid dan lain-lainnya. Jadi dari jam itu kita kawa maatur waktu kita supaya hari-hari yang kita lewati itu kebaikan, kebaikan, anu, kebaikan. Kayak supaya kawa disiplin gitu lah. Kan itu waktu jam sini anu. Anu entah rela guru semat guru laluan. Andak anu nih mimi semat guru nah. Bulik lah, bulik lah. Bulik guru ya. Bujur-bujur. Nah, itu niat yang pertama tadi. Kita niatakan untuk mengatur waktu tuh dalam sehari itu supaya melakukan kebaikan, kebaikan, kebaikan. Jangan sampai waktu kita tuh ada dalam jadwal kita tuh melakukan maksiat. Nah, itu niat yang pertama. Sedangkan niat yang kedua, ketika kita memakai jam atau nukar jam, kita niatakan supaya kita nyaman maatur waktu sembahyang. Jadi amun sudah bisi jam ibaratnya nih, tahu deh kita jamnya bahwasanya subuh sekitar jam seini, seini, seini. Lihati jam, oh parak sudah, kawa siap-siap. Imbah itu zuhur pulang, oh jam 12 sudah, oh parak lagi nih, kawa ibaratnya siap-siap. Pengingat jua nih guru lah. Pengingat hagan sembahyang. Patokan sembahyang ya lo. Inggih. 5 menit lagi ya lo. Kawa aja kena seorang berdiri. Oh 5 menit lagi jar zuhur jar. Oke, nagin dulu jar. Alhamdulillah. Kang mana? Hah? Mimi. Bahasa terlalu anu bener mimi. Tangan ya apa tangan? Singkal, singkal masih guru ya. Kada, maka kita yang minggu semalam sebelah kanan. Kan sebelah kiri, Bu. Oh, yang kedua. Yang kedua sudah. Oh, yang pertama. Tangan katur dapatnya. Yang kedua. Kada kawa basuh. Basuh-basuh muntung tuh. Nah, jadi jam tadi kita niatakan jua, sedangkan kita memakai jam, ibaratnya kawa kita mengatur waktu sholat. Misalnya jam 12 dah, tahu sudah. Oh, jam 12 sudah. Berarti parak sudah zuhur. Inggih. Guring dulu ya. Nah, itu kan bilang terlalu ibaratnya sudah ada jam pengingat hagan waktu sembahyang, masih ja ibaratnya lalai ya kan sembahyang. Nah, adapun niat yang ketiga diniatakan ibaratnya nih ketika kita beisi jam, niatakan kayak apa supaya dalam sehari itu kayak apa kita membagi waktu. Misalnya ibaratnya nih kayak bubuhan pian kan sibuk lo. Misalnya nih dari imbah zuhur hari Kamis misalnya. Inggih, inggih. Mulai dari hari Kamis pagi pengajian guru umpat, masya Allah. Ya. Dari jam ini sampai jam sini. Imbah tuh imbah zuhur ibaratnya makanan dulu. Imbah makanan sekitar jam 1, oh tancap gas langsung syuting nih kan. Nah itu kan batur sudah waktu. Iya, anu, berkat jam ini kita kawa membagi waktu ibaratnya. Jadi disiplin. Nah, iya, walaupun ada anu lambat-lambat dikit lah. Iya, dikit. Inggih. Kadang-kadang banyak pang, kada dikit. Nah, dan yang terakhir kita niatakan dengan kita beisi jam tuh supaya kita nyaman mengatur jadwal-jadwal kita dalam sehari itu. Ibaratnya nih supaya tertib, ibaratnya dari jam sini ke sini ke sini misalnya. Dari jam ini ini ke sini. Kayak ibaratnya kan dengan berkat jam ibaratnya YouTube Al Mursyidul Amin itu kan teratur jadinya. Misalnya kayak niat tiap jam 9 misalnya. Atau podcast beguru. Insya Allah kita mulai pulang podcast beguru. Netizen banyak ada batakun, gelisah banar buhannya. Ilmu tuh kada ada. Nah, dan ibaratnya waktu, ibaratnya dikatakan oleh Al-Hikam, "Al-waqtu kas-sayf, fa in lam taqta'hu qata'aka." Waktu itu seperti pedang, apabila kita yang kada memutusinya, maka inya yang akan memutus kita. Jadi apabila waktu kita biarakan ja, maka kena hidup kita kaya itu, kaya itu ja. Hari ini, hari esok, kada selanjutnya kada ada perubahan. Tapi apabila kita kawa memutus waktu itu, kita olah jadwal sehari melakukan ini, melakukan ini, melakukan ini. Jadi kita yang dahulu memutusnya. Jadi hari-hari yang kita lewati itu bermakna jadinya. Kada sia-sia kaya itu aja ibaratnya. Kan diceritakan dulu, dikisahkan Al-Habib Abdullah bin Alawi, Al-Habib Husain, Al-Habib Abdullah bin Husain bin Tahir yang pengarang apa? Ya Arhamar Rahimin. Atau pengarang anu, Salamullah ya sadah minar rahman yaghsyakum. Anang bagus nyair gue, ayo. Salamullah ya sadah. Awak pakai jam. Nah, sidin tuh bisi dangsanak, dangsanak sidin Habib Tahir bin Abdullah bin, Habib Abdullah bin, Habib Tahir bin Husain bin Tahir. Sidin tuh bedua baading. Nah, sidin bedua ini adalah orang yang sangat menjaga waktu. Jadi dikisahkan apabila bedua baading lagi makanan, maka saikung bakalah bedahulu. Misalnya hari ini yang kaka makan bedahulu, maka yang ading tugas membacakan kitab. Nah, apabila esoknya pulang yang ading pulang ibaratnya makan bedahulu, maka yang kaka pulang bacakan kitab. Kaya itu jua, misalnya nih yang ading masuk ke kamar mandi, entah itu mandi atau qada hajat, maka di luar saikung kena yang membacakan kitab. Jadi dalam sehari itu kadada waktu terbuang. Bahkan dikisahkan dulu Habib Abdullah bin Husain bin Tahir ini pernah dijulungi oleh orang jam. Jam dahulu tuh kan kadada kaya jam wahini. Jam dahulu tuh jam bulat kah? Betul betali. Oh, inggih. Iya. Nah, yang bebuka kaya kompas tuh itu. Apa ngarannya itu nah? Itu kah? Inggih. Jam tali. Nah, dan jamnya itu kada bebaterai wahini itu. Jamnya apabila dikuncang bejalan. Apa wahini bahasanya tuh? Ya pokoknya ada kan wahini jam tangan apabila dikuncang. Nah, kaya itu jamnya bahari. Imbah itu ada suatu hari orang ini menjulungi sidin jam ini. Imbah itu, Habib, nih hadiah hagan pian. Tapi Bib ai, jamnya ini mau bejalan apabila dikuncang. Sudah ai. Sebulan, 2 bulan, 3 bulan, sekalinya tamu ni beelang pulang ke wadah Habib Abdullah bin Husain bin Tahir nih. Imbah itu melihat jam sidin yang sidin barii tadi mati sekalinya. Kan ibaratnya dibari sudah, tapi kaya kada dipakai itu kan rasa sakit hati lo. Kaya misalnya nih, kaya pian misalnya ulun barii baju kah, imbah itu pian pakai, ulun melihat, ah, himung ulun kaya itu. Nah, ini nih kaya merasa kecewa inya. Kaya ibaratnya aku memberi kenapa kada dihargai kaya itu nah. Imbah itu mencoba untuk memendam, mencoba untuk memendam, tapi kada kawa jua. Lalu taanu wadah taucapakan. Taucapakan. Habib, ulun bahari menjulungi pian jam, Bib ai, ingat lah pian? Oh inggih, ingat ai jar sidin. Tuh jamnya jar sidin. Ditunjuk sidin. Imbah tu kenapa, Bib, jamnya tu mati persis sama seperti yang waktu ulun julungi bahari? Lalu dijawab oleh sidin bahwasanya jar sidin, aku kadada waktu hagan menguncang jam itu. Waktuku hibak seberataan hagan mutalaah ilmu dan lain-lainnya. Sebagai ada riwayat mengatakan bahwasanya sidin tiap hari membaca tasbih 25.000 kali, imbah itu tahmid 25.000 kali, imbah itu takbir 25.000 kali. Pokoknya banyak amalan-amalan sidin sampai Ramadan masuk pun sidin mengumpulakan anak-anak sidin. Sidin kumpulakan anak-anak sidin, jar sidin, di antara buhan ikam ada kah yang hakun menjual waktu buhan ikam hagan aku supaya aku kawa beribadah lagi, jar sidin. Artinya sebelum Ramadan pun waktu sidin sudah hibak lawan amal ibadah. Sidin berharap Ramadan ada tambahan waktu. Tapi kan namanya ibadah kada kawa, sudah ai. Sampai segitunya. Sampai segitunya orang menjaga kaya pian banyak guru lawan kami nih. Pian ada kah waktu nang kosong mintanya aku nah, itu kaya pian. Betul hibak guru ai nah, ada ambil lah berarti. Apalagi Anang tahu nih aur kah? Sariknya jar guru. Kenapa? Karena bila nyambat aur tuh sama kaya mencelainya. Karena nya kada pernah aur. Ujarnya. Tidak ada kesibukan di antara Iya. Jadi bagus ibaratnya bisi banyak jam ibaratnya. Ada manfaat guru lah. Ada manfaatnya. Pola disiplin. Disiplin. Batu bagus lagi amun bebagi yang kakawanan yang kada bisi jam. Anu dijual kah? Ah, ulun pas mendengar tadi kada bakalan menjual. Ulun bariakan. Masya Allah. Ulun, wah, ulun ini kan, wah, tahu ya, apa jar guru tuh langsung ulun aplikasikan ini nah. Itu ada berapa jamnya? Nah, ini jam gasan guru yang terbagus nih, halo. Nah. Nah, ulun terima, kamu minta kalah nah. Oh, kada unsur paksaan nih. Kenapa? Bukan kada sangkaja tuh kada lah anak nih. Ini pun pian seorang kah atau kayak apa? Ulun bagi dulu ya, lo. Nah, nih angkat ke tangan. Tujuan pian bari ulun. Cocok, cocok. Harus jangan banyak pandir. Nah, ini dulu. Nah, ikuti, ikuti. Nah, ini kayak itu. Katur tangan. Oh, katur. Kita aras. Kanan kiri. Nang kada sakit lagi mana? Nah, kanan. Oh iya. Ini pas seminggu semakan lah, sebulan dulu lah. Nah, pasang seorang dikit. Pasangkan. Ini kayak laki bini tuh pasang. Mah, mau bilang aja. Nah. Ya. Makasih banyak. Iya. Karena nih pas sudah tuntung aja diambilinya pulang. Kada, guru, ulun masih curiga guru ini. Kamu tuh curiga-curiga. Ini kan ada kotaknya. Oh, biasa mbak itu ada kotaknya, Bu. Orang kaya, coy. Oh. Ah, apa curiga-curiga? Ada, anu, alhamdulillah itu nah, anu, kita anu apa? Apa ngarannya? Dapat ilmu hari ini dan kawa mengamalkan langsung, Guru. Insya Allah. Nah, makasih Nang lah. Mengkeneng lah. Mengkeneng, Guru. Makasih ya, Nang. Cocok lah. Cocok. Cocok lah. Nggih. Kalau ulun kenapa jadi umbariakan karena kada ada waktu ulun nah, gasan jam-jam ini lagi itu nah. Itu terlalu sibuk dah ulun. Masuk. Sibuk, sibuk lah. Sibuk nang ada tuh bang dia. Ya, ya apa pian? Sibuk ya ulun kan aktivitas ulun pian tahu ini kayak apa. Oh, iya, iya. Nah, ulun. Di mana-mana ada sidin lah. Ya, orang banyak bapoto lawan sidin. Kan bisa dibahas di sini. Iya. Nah, dibahas di sini. Supaya orang tahu. Uhuy. Pian Anang, Anang cair. Ya. Nah, jadi, masih, ya, jadi dari guru tadi itu jam ini banyak bagus. Oke. Gasan mengingatkan kita ya, nah. Oke. Nah, kalau pian misalnya bari jam ini gasan apa dulu? Supaya disiplin kena. Disiplin untuk urusan apa? Jam supaya kada kena anu. Urusan apa ini? Saya mau tahu ini. Kan kita CS. Kada. Masa kada tahu? Saya mau tahu niat kamu. Niat kamu mau menghindari sesuatu. Ya. Iya. Iya. Oh. Jadi dilihatlah misalnya pagi, oh pinanya kada ada pang ini. Kalau Tulak. Ya, itu jam segini di daerah pematang ya. Berarti aman aja seorang ya. Tulak kayak itu nah. Ada. Dah. Tahu dah. Iya dah. Anak ulun pulang nah. Ih, sakit nah. Aja bagamatan aja. Iya, anu, anu, bujur, anu berharga banar kita hari ini. Iya, iya. Mana dapat ilmu dan dapat apa? Dapat jam. Iya, alhamdulillah. Makasih guru lah. Makasih, anu, ya. Dulu nah, anu. Sakit banar nah. Salim, salim dong guru, salim. Nah, bro. Makasih banyak guru. Ayo, bentar lah. Alhamdulillah. Baikan banar Anang ih. Mana dapat ilmu, dapat jam lagi Anang nih. Guru sebuting tadi. Assalamualaikum. Salam. Apa kabar? Alhamdulillah. Lu apa nih, ini bisa tarik tangan? Nggih. Pina lain banar nah. Wes. Uhuy. Pina lain apa nah? Nah, bagus lah, bagus lah. Nggih. Bagus jam nah. Bagus nah. Keneng, keneng. Di mana lihat? Anang bari. Anang. Di mana Anangnya? Ayo bebagi. Oh, bebagi. Siapa-siapa tadi nang dibaginya? Guru Saman. Oh, nggih. Siapa tuh nang orang nang buhan Muhibin, siapa tuh? Rizky, Rizky Bolar kah siapa tuh? Dapat dua tiga tadi barinya tadi kami bagi. Bagi Anang tadi lah. Kenapa, kenapa? Kami tadi lawan Guru Ulin ne handak menyervis jam lawan Anang. Oh, makanya iya. Cari. Jamnya, Bapak jamnya mana? Pina nang kaya jam pian, Guru eh. Hah? Ya, makanya ulun rasa pinandu nih. Iyalah. Ih, ih. Oh, Anang. Mana Anang tadi? Sebujurnya curiga aja pang tadi Anang tadi. Ih, ih, kami tadi nyervis jam, ini kada mau. Nah, kan dulu. Iya lah, ini Anang beri. Nah, iya ai, Pak. Itu ulun nih. Iya, mana Anangnya nih kita cari. Kayak kita ke nanti Anang. Nya bagi tadi. Kada kita langsung cari Anangnya. Pian nyervis kah? Nggih, kami nyervis. Mau besok panang banar kayaknya nah. Kita langsung ya, kita cari Anangnya. Palak ya sehari Anang. Mesti beda.